Cześć wszystkim, z całym kolekcjonerze Katpanini. Dzisiaj unboxing, no już nie najnowszego, bo już wyszło nowsze w środę, albo poprzedniego Brawo Sport, właśnie zdążyliśmy wcześniej nagrać. Numer 21, no i zawiera jedną paczkę kart. Może przejdźmy do gazety, co tam było. Już pewnie już wiecie, to może tylko paczki otworzymy. No i teraz w gazecie tutaj mam pokazane, że będą naklejki, to sobie też będę zrobił taki unboxing z tego teraz najnowszego. No i gazeta się powala. Mam tutaj paczkę, zawiera tylko 3 karty, no i jedną z nich jest limitka Salaha. Jest trochę słabo, kiedyś zawsze były 5-kartowe. No i mamy tutaj nasza nowość, pierwsza limitka w ogóle z tej kolekcji. No jest tylko otworzyliśmy paczki z gazet, Telin i Babel. Besiktas. A to jest gazeta druga. Otworzyłem tylko paczkę. Co ma w paczce? Wow! Ksala! Kto by się tego spodziewał? Na limicy Gold. I mamy Antonio Valencia. I Wilhena z Feyenoord. Dobra, no to chyba zakończymy ten unboxing, ten co chwilę się przerywający z powodu pamięci. Trafiliśmy 6 kart. No niestety kiedyś byśmy trafili 10 z 2 gazet. No i zapraszamy Was na Ligę TPA. Niedługo będzie wielki finał. Prawdopodobnie w weekend, czyli może jutro, w niedzielę. No i będzie wielki finał. Nie może zgarnąć dużo punktów. I niedługo nagrodę. To trzymajcie się. Cześć!